Цкъа-цкъа вайгара даьлла долу цхьацца долу хӀуманаш дуьйна тоьар ма ду, вай цуьнан терго а ца еш, амма боккха бала а, сингаттам а вайна хьан тӀеболуш. Масалан, йо чохь хӀинца кегийнаш а бу. Къаьсттина дуьхьал, иштта баккхийнаш а бу. Баккхийчарна а догӀу иза, кегийчарна а догӀу иза дуй. Шен дений, нанний дика ца хилар. Шен деца-ненаца вон хилар, царна муьтӀахь ца хилар. Оцу доьзалхочуьнгара и цхьа хӀума даьлча, жима ву доьзалхо, шен дена-ненан хӀетте дуккха жима ву иза дуй. КхидӀа йолчу хенахь, заманахь, цуьнан дахар некъахь цунна ша шен деца-ненаца вон хилар бахьана долуш, цуьнан дахар некъ холчу бала, ша шена дуьхьал оцу вочу хӀуманна шен некъ хала хила болуш, шен некъ вон хир болуш, шен ков хьадоьлху цо ша. Вочу хӀуманна ков хьадиллакх цо. Вай пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ма дакъазло ю-кх, ма дакъазло ю-кх, цул тӀаьхьа ма дакъазло ю-кх кхуза», аьлла цо иза дуй. Стагана шен деца-ненаца висина, уьш даккхий хилла, царах цхьаъ еш, и ший, уьш къанделла. Цул тӀаьхьа ялсамане ца ваханчунна. О, ма доккха маьӀна долуш хӀума ду иза. Шен деца-ненаца виса а висина, и ший доккха а хилла, я цхьаъ, и цхьаъ дӀа а даьлла, цул тӀаьхьа ялсамане ца ваханчунна. И хӀун бохург ду? Хьайн деца-ненаца хьо висча, хьо цаьрца дика хилча, церан хьайна тӀехь долуш долу хьакъ ахь кхочушдича, хьо ялсамане гӀур ма ву хьо. Амма ахь уьш кхочуш ца дахь, хьо ялсамане гӀур вац. Цул тӀаьхьа ялсамане ца ваханчунна. Тахана, кегийнаш, боккха аьтто бу-кх шу. Боккха аьтто бу-кх шу. Ма атта ялсамане даха йиш йолуш ду-кх шу. Тахана юьхь хӀокху чолхе заманахь дерриге вон хӀума хьарца яьккхина, бедар санна дуьйхьа гучудаьлла, цхьа а хӀума леччуш доцуш, эхь, бехк, сий, массо а хӀума дадайна лаьтташ долчу хӀокху дуьненахь ша цхьаъ, хӀуьлла цхьа асар юккъехула дуьйхьа къар ца луш хьалаяьлла йолу хьаьжкӀа, я кхин дуьйхьа цхьа хаза шех пайда оьцуш, рицкъ оьцуш долу дуьйхьа ялта санна, хӀокху заманахь со хир вац-кх. ХӀокху заманахь телхина долчу адамех тера со хир вац-кх. Со хир ву-кх, Дала сайга хила ма бохху аьлла, нисвелла дӀахӀоьттина, тахана шен да-нана, уьш шеца долчуьра, цаьрца дуьхьа дика а хуьлуш, церан дог ца дохош, цара хьайх лехна долу хӀума царна хьайга кара а дойтуш, шен дахаран некъ нисбина дӀаваханиг, иза дуьхьа ирс долуш ву-кх шу. Тахана шу и аьтту а бу. Амма важа аьтту а бу шу дуй, дакъаза баьлла новкъа тӀе бу. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аль-кабаир, даккхий къинош хьахочу меттехь, Ӏукъукъул валидайни, дений-нанний вон хилар, царна муьтӀахь ца хилар, даккхий къинош юкъахь хьахийна ду шуна. Варий, кегий нах, шайн дайшца-наношца дика хилалаш, церан дог ма дохаделаш, валлахӀи, биллахӀи, церан дегнаша шу дуьхьа дика хир дацара те бохуш, церан дегнаш шу дика хир дацара те бохуш, дегайовхонах дуьзна ду-кх церан дегнаш. Шигара цхьаъ даьлча, церан дегнаш ма чӀогӀа боккха Ӏаттам хуьлу моьтту шуна дуй. Церан дегнаш ма доде. АллахӀ шайна реза велаш, шайн дай-наной шайна реза барг. Шу да-нана шуна чӀогӀа атта реза хуьлу шуна. Цкъа-цкъа шу да-нанас шайга бохуш дерг шуна кӀорда там бу. Цкъа-цкъа шуна совнах дуьйцуш хета а там бу. Амма шу дас-нанас шуна вониг хьоьхуш, я шуна вониг лууш ца боху шуна иза. Шайна кӀордахь а, эш цхьа хӀуманна ойла елаш, Дас-нанас и дукха хӀунда боху те, дукха хӀунда дуьйцу те? И даима шуьга олучу хенахь шуна ма мотталаш, шу вон хилча цара и боху. ХӀан-хӀа. Шу дика хилча Ӏаба ца Ӏебаш, шу кхин а дика хила лууш. Шух ца Ӏеба-кх уьш дуй. Цундела бохуш ду-кх цара шуьга бохуш дерг. ТӀаккха дуьхьал Дала Къуръан чохь: «ولا تقل لهما أف». Шаьш цхьа реза доцуш шайн дас-нанас шайга цхьа аьлча шаьш реза ца хилча, ур-атталла уффин ма алалаш дуй. Уффин ма алалаш. Дала Къуръан чохь Делан къамелехь, шен къамелехь хьадалийна уффин бохуш долу дош. «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Аш ала: «ХӀай Дела, сан дех-ненах къинхетам бе ахь. Со жима волуш кхиъна-кх цара». Ай, со жима волуш, со кхиош, оцу дас-нанас сох беш хилла болу къинхетам бехьа оцу сан дех-ненах. Боккха доккха маьӀна долуш хӀума ду-кх иза. Оцу дас-нанас хьо жима волчу хенахь хьох цара беш болу къинхетам, иза АллахӀа бича хьуна тоьар болуш хьо ялсамане ваха. О, ма доккха хӀума ду иза дуй. ТӀаккха хаьий шуна, и да-нана шайх мел къахеташ ду, цара мел шайх къинхетам бо, цара мел шу дика хила лаьа, церан дерриге дахар, церан ницкъ, церан могушалла, церан даьхни шаддерг шун ду. Царна кхин оьшуш хӀума ма дац, шу нийса новкъа а бевлла, дӀадахар бен, дакъаза ца довлуш. Ткъа иза муьлха некъ бу? Уггар хьалха бусалба дин чохь болуш болу некъ бу.